السلام شباب، صباح بخير، هاني لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في صحة جيدة، تكونوا غاديين مع لا بريباراسيون مزيان. الله يعاونكم في لقاء جديد مع أستاذكم أستاذ أيوب، لاشين كلشي يفهم إن شاء الله. اليوم من بعد ما شفنا لو فاس فاس اونتر أنتيغون إي كريون، يعني فاش بقات وجها لوجه، الوغ غنشوفو هاد لا سين اللي هي بريمورديال تري امبورطونط في لو فاس فاس ما بين كريون أنتيغون، اللي غنسميوها غنعطيوها ان تيتر لو بونور، السعاده. الوغ لو بونور سيلون كريون، بالنسبه لكريون، الوغ في اللقاء ديالو مع اونتيغون il va essayer de la convaincre، غادي يحاول يقنعها تراجع. الوغ المره الاولى غادي يمارس عليها لوطوريتي ديال ان روا، جو سوي لو روا، il sera ferme معها، قاصح معها في التعبير ديالو. ومره واحده اخرى il voudrait la sauver، انه استعمل انها خالك، بغيتك الخير، c'est bon, je suis ton oncle. Toi, la pauvre, bien sûr, Antigone. Pourquoi tu vas mourir pour une histoire sordide? Alors هنا غيستعمل العلاقة ما بين علاقة العائلة باش يحاول ينقذها. ما غتبغيش أنتيغون، الوغ غي يدوز المرحلة الثالثة، لأن حنا عرفنا بأن كريون هو ملك دبلوماسي، يعني حاول يبدل الخطط ديالو ولا التكتيك ديالو pour convaincre Antigone باش يقنعها. ملي ما بغاتش il va lui expliquer la réalité sordide de ses deux frères ou de son père اللي شفنا في الحلقة اللي فاتت. كومون إتيوكل كان تيضرب باه وتيطلب ليه الفلوس، et comment Polynice a-t-il vendu، il a voulu vendre، بغا يبيع Thèbes au plus offrant. و bien sûr بان هاد لي دو فخير وهاد لو ساكريفيس، هاد التضحيه اللي تديرها انتيغون، سي ان فان. Pourquoi il ne mérite pas ça. Pour Crayon ce sont tous les deux des traîtres. الوغ في هاد اللحظه غنحسو بان انتيغون بدات تتراجع شي شويه، وبدات تستسلم قدام كريون، لان كما قلنا كريون ملك دبلوماسي، وبدات تستسلم لدرجه انها غتقول لي في واحد لافراز جو في remonter dans ma chambre، يعني بغات تطلع لا شومبر ديالها. حسينا بالاستسلام ديالها حتى فاش كريون غادي ينطق لو مو بونور، السعاده، وغي بروبوزي عليها pourquoi pas se marier avec Aimon et vivre heureuse. منين غي ينطق هاد لو مو بونور، ليستواغ عاوتاني غتعاود تحيا، ولا تراجيدي غتعاود تبدل، و انتيغون غترجع للموقف ديالها الاول اللي هي ما غتبغيش تراجع. Le bonheur selon Crayon consiste en une vie paisible وغير لامور، يعني لو بونور بالنسبه ليه واحد العيشه فيها الحب. une vie où on ne manque de rien، يعني ما تنتخصم حتى شي حاجه، عندنا كل شيء. une vie où est capable de réaliser tous ses projets، يعني تحقق كاع الاحلام ديالك. cependant Antigone idéaliste aspire à un bonheur absolu، بغات un bonheur لا منتهي. en effet elle refuse de se contenter d'un lambeau de bonheur، ما بغاتش شي حاجه غير de passage، elle veut tout ou rien، بغات كلشي ولا والو. personnellement j'opte pour la première conception، je ne cherche pas l'impossible. Et donc, comment Crayon justifie-t-il son acte devant Antigone? Crayon justifie son acte, c'est-à-dire la mise en scène qu'il a montée par la nécessité de jouer le jeu. شنو هاد لا ميز اون سين؟ لا ميز اون سين اللي دار كريون هي منين جا ولقى لي كادافر، منين علموه بان بولينيس و ايتيوكل تقاتلوا وماتوا بجوج، منين جا يشوفهم لقى بان لي كور ديالهم بجوج، الجثث ديالهم مابقاوش معروفين، ما تعرف على حتى شي واحد فيهم. هو يعزل واحد اللي لو كور ديالو باقي فيه شي شويه ديال الضو، لو موان زابيمي، وقال لهم بيان سور هذا غديروا ليه لي فينيراي، غدفنوه. و بيان سور جاب واحد لي فييار، ناس كبار، ودور معاهم وقال لهم بقاو غاديين تتقولوا ايتيوكل ايتيوكل، باش كلشي في المدينه يعرف بان هذاك اللي تدفن راه هو ايتيوكل. وبولينيس خلاه سون سيبولتور. هنا قال لك كريون جوستيفي سون اك، سيتادير لا ميز اون سين. هاد لا ميز اون سين اللي كي لا كريي، كي لا مونتي باغ لا نيسيسيتي دو جوي لو جو، خاصو يلعب، باسكو يلعب لو جو. autrement dit de faire semblant de tout connaître، خاصو يكون ديما عارف، ما يمكنش
ان روا ما يكونش عارف pour pouvoir gouverner en maître absolu باش يحكم. Qu'est-ce qui montre que Crayon est un homme politique très rusé؟ شنو اللي تيبين بأن كريون راه رجل سياسة ولكن très malin très rusé، يعني ذكي بزاف. Crayon montre à Antigone qu'elle va mourir pour une question de politique à laquelle elle ne sait rien. Elle a بأنك غتموتي pour une question politique سياسية à laquelle elle ne sait rien، وهي ما عارفة والو لأن ما عرفاتش l'histoire ديال الأخوين ديالها. Alors il lui explique les coulisses du drame où il brûle de jouer un rôle، هو يشرح ليها داكشي اللي كان طرا قبل. Comment considère-t-il la tâche de conduire les hommes؟ بالنسبة لكريون كيفاش تيشوف هذيك la tâche de conduire les hommes؟ Crayon considère la tâche de gouverner يعني باش يحكم الناس comme un travail manuel et le roi comme un ouvrier، يعني بحال شي عمل يدوي ولا هو بحال ان ouvrier بحال شي عامل كيسو اللي تيعرق qui retrousse ses manches يخدم تيضرب تماره qui empoigne la vie à pleine main. C'est un travail physique يعني ماشي سهل انك تكون ملك وديريجي les hommes. Quelles sont les deux images du roi que Crayon donne-t-il à Antigone؟ عطاها deux images. Crayon donne à Antigone deux images du roi. L'image du roi puissant اللي خصو يكون واقف على شغلو تيحكم مزيان كي veut gouverner en maître absolu حتى واحد ما يكونتيستيه ما يكون ضدو. Et l'image du roi délicat qui ne veut pas laisser mourir، يعني واحد الملك اللي ما يبغيش يخلي لا نياس ديالو تموت pour un sacrifice، mourir sa nièce pour une question de politique. Montrer que Crayon a du mépris pour le peuple et pour les riches. Montrer que Crayon il a du mépris تيكره الشعب ديالو et surtout les riches. Crayon a du mépris pour le peuple qui considère comme des brutes بحال des animaux et aussi pour les riches qui sont des voleurs. pour les riches الناس الأثرياء اللي بالنسبة لهم شفار ايغويست أنانيين دي كورمبو يعني تيتعرضوا تياخذوا الرشوة اي دي تخيتر خونة. بالنسبة لي غيش عطاهم قاعد تعارف. كاسكي ليد بور أنتيغون؟ شكون الحاجة اللي خايبة بالنسبة لأنتيغون؟ سكي ليد بور أنتيغون سي لو فيت دو دير وي اي داكسبتي لو بونور تيغستر سي اتر موديست. بالنسبة ليها حاجة خايبة انها تقول وي وتحمي راسها الكريون. Après avoir entendu l'histoire de ces deux frères, comment sont devenues les réponses d'Antigone؟ منين سمعات هذيك l'histoire اللي عاود ليها كريون على les deux frères ديالها كيفاش ولاو les réponses ديال Antigone؟ Les réponses d'Antigone sont devenues très courtes قصار parce qu'elle a réalisé qu'elle se sacrifie pour une idée illusoire. يعني حسات بأنها غتضحي لواحد l'idée sans fondement. Son effondrement sera le signe de sa défaite. يعني بان لينا بأنها بدات تتراجع. Elle n'a plus d'arguments. مابقاوش عندها حجج الإقناع à donner à Crayon. Alors se prépare à quitter la partie et à rentrer chez elle. منين غتقول لي je veux remonter dans ma chambre. Montrer que Crayon a réussi à faire fléchir Antigone. بينوا بأن كرايون هنا ربح هاد الجولة. يعني كان غادي يركع Antigone وترجع. Crayon est arrivé à faire fléchir Antigone. Elle a donc décidé de rejoindre sa chambre كيف ما قلت لكم et de renoncer à l'enterrement de son frère. سؤال واحد اخر. quelle est l'erreur fatale que Crayon a commise؟ شنو الخطأ الفادح اللي دار كرايون؟ quand Crayon a parlé du bonheur منين كرايون هضر على السعادة il a commis une faute irréparable. il a rappelé à Antigone la vie qui l'attend. هو يفكرها بحياة اللي تتسناها une vie d'Antigone une vie qu'Antigone trouve laide اللي ما غتعجبهاش et dégradante. la vie où elle sera obligée de dire oui خصها ديما تقول oui. le mariage oui. les enfants oui. la vie que les jeunes gens laissent couler sans le savoir. هذا هو الخطأ اللي دار كرايون واللي من خلال هذا الخطأ فاقت أنتيغون. سي بون وعاود رجعات القرار ديالها. Comment Antigone appelle-t-elle Crayon؟ Dites pourquoi. Antigone appelle Crayon cuisinier parce qu'elle le considère comme menteur. تعتبره كذاب. Un magouilleur يعني تيعرف يخدم تيخدم لي غوز تيخدم الحيلة.
un politicien rusé كيف ما قلت لكم، ذكي. Tout son règne est bâti sur un mensonge. الحكم ديالو كله مبني على كذبة. Une vérité qu'il a cachée, une piste qu'il a montée. Quand Crayon a réalisé qu'il a perdu la partie, qu'a-t-il demandé à Antigone de faire? Dites pourquoi. منين حس Crayon بأنه il a perdu la partie، خسر، رجعت أنتيغون ما بغاش تراجع القرار ديالها. شنو دار؟ Quand Crayon a réalisé qu'il a perdu la partie, il a demandé à Antigone de se taire، قال لها اسكتي، mais elle a refusé et elle s'est condamnée elle-même. يعني تجاوزاتو ديك الساعة، صافي ما بقاتش بدون حدود. Alors relever les différentes oppositions entre Crayon et Antigone. شنو هما الحوايج qui opposent Antigone au Crayon. Crayon il est protecteur et compréhensif. Antigone est égoïste، أناني، ne veut rien comprendre، ما بغاش يعرف. Il est ouvert au dialogue. بالنسبة لها هي كيف ما قلنا il est ouvert au dialogue، تيتصنت الحوار. هي elle ne veut rien comprendre، ما بغاش تفهم. Il est un homme politique qui agit. Elle est entêtée، راسها قاصح et refuse le dialogue. Il est prêt à sacrifier ses gardes pour la sauver. بغا يقتل les gardes ديالو باش يسوفي أنتيغون. Elle est intransigeante et ne fait pas de concessions. ما تديرش تنازلات أنتيغون. Il est réaliste et cherche à protéger le pays. بالنسبة لها هي elle ne pense qu'à son intérêt personnel. تفكر غير في راسها. Il doit faire régner l'ordre. خاص يكون l'ordre في البلاد، ما تكونش l'anarchie. Elle ne sait pas pourquoi elle va mourir، ما عارفاش علاش. Il est au courant de tous les rouages politiques de la société. بالنسبة لها elle veut mourir، صافي اختارت شنو خصها دير. Il veut sauver Antigone Crayon. Elle est arrogante et insolente، وجهاته بواحد الطريقة ما بغاتش تنازل. Il a le sens de la responsabilité، المسؤولية. Elle ne pense qu'à elle. Alors نتمنى نكون توفقت في الشرح ديالي bien sûr. Alors ديما تنطلب منكم الدعم ديال القناة وتخليو ليا دي كومونتير. أستاذ ديالكم أيوب، نشوفكم إن شاء الله قريبا.